الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъеде тӀаде бачӀаралъун буго баракатаб муцӀалъул, цинги рахӀмат, гьелдасан щулеб лъикӀлъи, баракатал нилъее насиб гьареги. ГӀемераб лъикӀаб рес кьун буго Аллагьас нилъее гьадинан данделъун, цинги аварагасул бицине. Цебе букӀараб жо гурелъул. Гьанже гьелдаго цадахъ букӀинареха жавабчилъиги, нилъеда гӀемераб лъикӀа-лъикӀал, цо-цо мухъ гьаб мавлид ахӀулеб яги вагӀза-хабаралъул рагӀараб, гьелда гӀамал гьабунанигицин, цинги чиясе кантӀизе кутакаб вагӀза-хӀикмат жаниб буго, гӀемераб жо рагӀулго буго нилъеда, цинги гьалда гӀамал гьабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьейха, кантӀизареги Аллагьас гъафлат, тухлъиялдаса цӀунаги киналго. Гьанже, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, абун ТӀадегӀанав Аллагьас, اتقوا الله وكونوا مع الصادقين, нуж Аллагьасдаса хӀинкъа ва нужги рукӀа ритӀухъал гӀадамалгин цадахъила. Гьанже тӀоцебе абун гьечӀо Аллагьасдаса хӀинкъайин ан. РитӀухъал гӀадамалилан лъикӀ нилъеца абилеб, гьаб нилъер исламияб дин цебетӀезе, гьалъие кумек гьабулел, квер бакъулел, кинаб нухалдалъун букӀананиги, цинги Аллагьасе гӀололъун, Аллагьасукьаги хӀинкъун, гьеб хӀалтӀуда жанир ругеллъун ругел гӀадамал руго гьел ритӀухъал, лъикӀал гӀадамалгин цадахъ рукӀадилан абун Аллагьас гьав аяталда жаниб. Гьанже нилъ гъоба букӀараб данделъиялдаги цо бицуна гъо, цо дагьаб бицинегӀан жал хутӀун ратана, гьоркьо Аллагьас хъуматани, цинги элги рицинаха, гьеб гӀелин ан ккола, гӀемераб хала гьабунги щиб гьабилеб. Нилъее гьаб дин цӀунизеги цӀунун нилъехъе щвезе гьабулаго, цинги асхӀабзаби, гьезда хадур рахъарал цинги табигӀунал, гьездаги нахърилълъарал табигӀу табигӀинал, цинги ункъавго имамзаби, цинги тасаввуфалъул рахъалдасан ругел шайихзаби, устарзаби, гӀемерав чияс гӀемераб гӀакъуба бихьун, къо бихьун, цинги жудерго рукъу бугеб дуниялалъул буголъи буцӀцӀуялда барахщичӀого, жудерго цинги макьу тун, сахлъиялъухъ балагьичӀого цӀунана гьаб, Аллагьасе гӀололъун босун нилъехъе щвезе гьабун буго гьаб, гьабила гьадинаб хӀалалда бацӀцӀад гьабун. Гьанже нилъ жакъасеб къоялда жаниб, цинги цоги аяталда жаниб абун буго гьанде: «كونوا أنصار الله»-ила. Нуж Аллагьасул кумекчагӀилъун рукӀадина. Аллагь нилъер кумекалде хӀажатав чи гуроха нилъеда гьеб гӀадамасда хъугьичӀого лъала. Цинги Аллагьасул диналъул квер бакъулел чагӀилъун рукӀайин абулеб рагӀи бугоха гьаб нилъеда. Аллагьасул диналъул квер бакъизе кканани, гьагъаб диналда жаниб цинги букӀине ккола цолъи. Цо ани цо дова, цо анисан кӀалъан, цо довасан кӀалъан, рикь-рикьун, бих-биххун араблъун бугеб, цинги цолъичӀеб уммат гьав диналъе квал-квал бугони гурун кумек гьаз гьабуларо. Гьанже ругоха нилъер имамзаби. Ункъавго имам вуго. Имамзабазда нахърилълъунеллъун гьадаб цебе заманаялда тӀасанго нилъеда цинги ратанаха бусурбаби. Цо имамас абураб рагӀи гӀадахъги босун, гьесул рагӀиги цинги гьелда гӀамалги гьабун, кӀвараб хӀалалъ Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадатги гьабун, Гьагъаб кинаб жоялъул ревизия гьабизеги лъугьинчӀого, цинги, гъав имам, дир имам гьав вугин абун гъасул фанаталлъунги гьечӀого, гьагъабги буго гъоба цо нилъеца бичӀчӀизе лъазе кколеб бакӀ. Цинги, ва цощинаб рес къутӀараб къо бухӀараб бугонани, цоги имамасул рагӀиялда гӀамалги гьабузе, гӀалимзабаз гъаздаги малъун, цоцазда цӀаралги чӀвачӀого, гьединан гурищха нилъеда нилъер умумул ратун рукӀарал? Гьединан гурищ нилъеда, цинги нилъерго гьанир рукӀарал имамзаби, ГъазимухӀаммад имам вукӀаниги, цинги имам Шамил вукӀаниги, гьединан гурищ нилъеда гъаз малъулеб букӀараб? Гьанже имамасул рагӀуда гӀамал гьабиларин дицаан абураб жо кисан бачӀунеб? Лъица ургъулеб? Кире рачунеб нух гьагъаб? Гьагъаб балагьараб махалъ, нилъеда хӀисаб гьабунани бичӀчӀулеб куцалъул гӀуцӀараб, ургъараб цо программа буго гьагъаб бакӀалда жаниб. Кинаб къагӀидаялъ гьабин абуни, гьаниб цо дир гӀелалъул чагӀаданиги лъала, цо дагьаб цевего заманаялъ, цинги гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизабулеб букӀана цо кутакаб агитация, гьал динал дила батӀа-батӀаял христианский, цинги жугьутӀазул, бусурбабазул динал батӀа-батӀаял динал гьарула рукӀинчӀого дила, кинабго динал жаниса цо битӀа-битӀараб жоги босун дила рачӀа, цо динги ургъун дила, ангамун гьудула Индиялда вахъун вукӀана цо чи, цинги гьеб хӀалтӀи гьабулев. Гьесул хӀатӀада обачал гьарула чанги чиги вукӀана. Вихьизавула гьелъул кассетаби рукӀана, дал цо видеодамаха гьаниса гӀебедецин тӀибитӀизарула рукӀана гьеб гьединащинал жал. АлхӀамдулиллагь, шукру, цинги, «Инна нахӀну наззална зикра ва инна лагьу лахӀафизун» абун бугелъул Аллагьас. Жинца Къуръан рещтӀун буго, жинца гьеб цӀунизе цӀолин. Аллагьас цӀунана досул цинги гьадаб, цинги гӀадалат пикруялдасаха. Гьанже букӀуна цинги бицунеб, абулеб рагӀаби гӀемераб, гьаб сагӀаталда жаниги нилъеда гӀемераб рагӀулеб жо буго гъаб, цинги ал мазгьабал дила гӀадамал рикьизаризе дила гьечӀого дила, цо битӀа-битӀаравги босун дила, цохӀониги имам гьечӀо ва мекъияб жо абурав. ЦӀалун гъал тӀахьалгин кинан абураб жо гъаб, кинан щиб гьабун лъугьараб мазгьаб гъабали лъазе гӀамалги гьабичӀого. Гьаниса интернеталдаса бусарав, дубасан цо гудекъаниса бусарав, гьаниса цо курухъа хабаралъула бусарав, гьагъал жалги бетӀералда жанир цинги ругӀун, цӀалдизаани ккечӀого, цинги гьагъаб бицун, гӀемераб бицина жуго буржун, цинги гьагъадаб лъумугаб цо хӀапу-чапуралда гьоркьове тӀамула буго халкъ. Жакъа къоялда жанибги. Ва имам буго кӀудияв цинги макъамалъул чи. Жакъа, мисалалъе, дица абула батани, дун вугин салафиявилан. Салафиял рукӀана гьел имамзаби. Гьебила гьезул заманаялъул чагӀи ругоял как раз гьел имамзаби. Даз абураб рагӀиялда гӀамалги гьабичӀого, лъица абураб рагӀиялда жакъа дица гӀамал гьабилеб? «Факуллу хайрин фи иттибагӀи ман салаф», кинабниги лъикӀлъи буго, гьел салафал цере араллъун ругел лъикӀал ритӀухъал гӀадамазда нахъвилълъиналъулъ. «Ва куллу шаррин», кинабниги квешлъи буго, «фи ибтидагӀи ман халаф», хадур рачӀараллъун ругел гӀадамаз бахараб бидгӀаялъулъ. Гьагъа буго бокьарав чиясги цӀалулеб даб Жавгьарату ТавхӀидинаб нилъер тавхӀидалъул цинги назмуялда жанир ругел рагӀаби руго, гьав Лакъанияс, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьи, абурал рагӀаби руго. Нилъее къварагӀинари аварагги цӀикӀкӀун лъалел, цинги аварагасул хӀадисалги лъикӀ лъалел, гьелъул хӀакъалъулъ жидеца гӀемераб гӀилмуги данде бакӀарарав чи гурищ нилъее къварагӀинев жакъа цо масъала бичӀчӀичӀеб маха гьеб цӀехезе? Лъида аскӀове нилъее нилъ? Инте WhatsApp-алъул гъаб цӀарго лъун бугин гьалтӀамун Google шайихасда иш гьекъеле. Гъаб лъица цинги ургъизеги ургъун, лъица хӀалтӀизе биччан бугеб жо гъа? Цо гьанаб асаведе ургъизе цинги кколаха нилъ. Нилъеего цо убеждение букӀунаро, цо жоялда ракӀ чӀезе гьабун, цо нилъеего цо масъала бича-биххизегӀан, бищун мухӀканлъи гьав чиясдасан букӀинин гьаниван ккарав чиясда цӀехезе ккелари гъаб. Гьагъанила чагӀаз малъараб хӀалалъ гьабизе хӀаракат бахъизе ккелари гъаб. Аб дуниялалъул иш гурелъул а. Справка мекъи ккана, пенсия щвечӀо. Стаж гӀечӀо дубасан щибали камуна, амукъни жо гурелъул гъаб. Гъаб бугули ахираталъул амру. Абадиял рукъуре нилъ цинги лъугьинехъане, бакӀала букӀинехъане, кӀул буго гьагъаб нилъехъе кьула бугеб. Лъихъа гъаб кӀулги босун, нилъ дурейине ккуле? БидгӀачиясухъ гьай. Ягъал салафал, салафу салихӀунал лъун рукъарал цинги имамзабаз абураб рагӀиялда нахъги рилълъун гурищ ине ккулел. Гьебиле гьеб цинги бакӀасан гуккизе чӀезе бегьиларо. Хадусебги щиб бугеб гьанже гьагъабадинаб бачун? Гьанже, масала, щугъав Вильям щуялилан, цо чи, гьедул Австралиялда вукъарав чи рагӀула, гьанже Америкалда киналде щибалилан, гьев чияс бугила гьанже тӀибитӀизабулаха теория, цинги нилъеца абулариха, Къуръан буго Аллагьасул тӀехь, Къуръаналда жаниб камураб гӀелмуги гьечӀо, цинги абадал абадиялъ букӀине бугебги букӀарабщинабги буго Къуръаналда жаниб, Аллагьас лъун буго гъаб, нилъеда бичӀчӀуларо букӀун гуронани. Гьанже гьас абула бугила, эдинаб эб Къуръанги нилъер кодоб бугеб маха, щабизе къваригӀараб жо нилъее, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сунна, эб жаницинги загӀип хӀадисалги рукӀунин, ананги букӀунин, дананги букӀунин, гьеб суннатги тун, рачӀа нилъин Къуръаналде руссинин. Балагье нуж. Кибе бачуна бугеб? Гьанже гьел тӀадги буржун цоцалъ дагӀбугъине нилъ лъугьанани, элда хадуб цоги батула бицинера гьезул. БичӀчӀараби, гьеб бакӀалде бачуна бугеб жо буго гъаб. Нилъер цинги цӀудурлъиги, нилъер ургъиги, нилъер цинги гӀакълуги хӀалтӀизе ккола. Допустимилан рукӀуна гӀурусал. Цебе чӀезе бе. Гури, цебе чӀезе бе, мазгьабги ккуге. Гури. Диниял церехъабадаги нахърилълъунге. Будун дибирас абурабги гьабуге. Будунас абураб хъантеса бищунго гьабуларе. Дибирас абураб гьабуларилан рукӀуна нилъ гаргала. Гьаб будунас абураб буго бищунго гьабуларе. Гьаб жиб-жиб къоялъ ахӀдила вукӀуна пакъир-шакъир бихъила хӀалалъ гъова жанисан хӀайя гӀала салагь, ав кивай хӀайя гӀала гудекӀан, хӀайя гӀала цинги ахур, хӀур бахъинабула букӀуна цинги лъутуина. Илбисал хадув хъархъу. Гъас абура гьабуларе, щабун квешара гӀиша букӀи. Я. Имамзабазда нахърилълъунге, мазгьабалда нахърилълъунге, цинги гъаб аварагасул сунна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъазабун, цинги гъувасан хӀукму босиги бажаруге, гьагъалъул хӀасил щиб кколебали ургъизе рачӀа цо. Чи рикӀкӀун цо-цо мазгьаб лъугьинари. Цин, тӀоцебесеб иргаялда мазгьаб кквеларин ан ругел чагӀазул чи рикӀкӀун букӀине ккола цо-цо мазгьаб, жинду-жиндул. Гьагъал чагӀи кида цолъулел. Имамас вагӀза гьабула буго, будунас как ахӀула буго, цо 100 цӀар адги чӀван гъаза нахърилълъуна гьечӀо. Гьагъаб жамагӀат сунда сверухъ гьагъаб цолъизахъане бугеб? Я. Сунда сверухъ гьагъал чагӀи цолъизе ругел? ГӀадамал цолъизарулеб жо буго цо идея. Гьазда жаниб бугеб иман, яхӀ. Нилъеда ракӀалде ккун батанани, цинги имамзабаз абурабги жибго тун, диниял церехъабаз абурабги жибго тун, цинги дица ургъун цо щиб букӀан жугин, гьалда сверухъ гӀадамалги цолъун букӀунебилан букӀунаро. Нужеца хӀисабе, гьагъадагӀан кутакалда халкъалъе бокьулеблъун бугеб гъурущ, кинавниги чияс бищун мухӀканаб бакӀалда бахча кӀвандуба, цинги гьадинан гӀумру инегӀан тӀалаб гьабун букӀунеб гъурущ, щиб гьалъ гьабулеб? Гьалъ гӀадамал цолъизарураб мехалъ нилъеда. Гьалъ гьавула рикьизе. Цоги бокьараб жо босе, гьагъав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, байрахъ хутӀизегӀан, хутӀарабщинаб жоялъ гьарула гӀадамал рикьизе. Гьеб бакӀалда гьел нилъ цолъизе гьаризе бачӀараб жо буго исламияб дин. Гьанже жакъа кутакаб рес щун буго. Букъунари, от души гъибат гьабизе рес щун буго, бугьтанал лъезе рес щун буго, цинги къваригӀечӀебщинаб жоялда тӀад гӀумру, забан хвезабизе рес щун буго, щвараб ресалдасан пайда босула буго. Сунде гӀоло? Гьабила гьагъал бусураби рикь-рикьизеги гьарун, цоцалъ цолъичӀого жудее букьа-букьаралъур гьадинал руссине гьарула рукӀунеб хӀалалъул рагъ ине гьечӀин нилъеда сверухъ. Гьеб жо бичӀчӀизе кколареб нилъеда. Ва дица гьаниб абулеб бугури: «Куну ансар Аллагь», нуж рукӀа Аллагьасул диналъул кумекчагӀилъун. Нуж рукӀунге напсалъе квербакъулеллъун, напсалъ нилъ сунде ахӀулеб. «Инна нафса ла аммаратун бису». Квешлъиялдалъун гуронани жинца амру гьабулареб жо буго напс. Гьагъуба жаниб буго чӀухӀи, гьеб бакӀалда жаниб буго гӀамал кӀудулъи, гьеб бакӀалда жаниб буго цинги ракӀхӀаналъи, хӀалхъублъи, къабихӀабщинаб жо буго гьеб бакӀалда жаниб. Гьелъги рикьизе гьарула нилъ. Дица диналъе гӀоло цо пайда гьечӀеблъун бугеб дуниялалъул, яги цо кинаб букӀани гьоркьоб ккун букӀун батани, цо ракӀ хвей аб-даб, гьеб жо дица гьудубегӀан тела, БетӀергьан Аллагь, дур диналъе гӀолойинанги абун, цинги цо щулатаб нияталда чӀезе ккелари нилъ. Нилъее бокьун батани динги цебетӀезе, нилъее бокьун батани диналда жанир ругел нилъги цере тӀурал гӀадамаллъун рукӀине. Гьебилаха нилъ асхӀабзабазги, имамзабазги, устарзабазги, цоги-цогидазги ахӀулеб бакӀ гьеб буго. Жакъа щиб бугеб? Лъилалда кинавали машина бугила, кинали щибали рокъо кина бугила. Я вас, нилъее гӀадамазул рокъо бугеб жо щвабизе. Нилъее гӀадамазул рокъо бугеб жо къварагӀун гьечӀо, нилъее къварагӀун буго нилъерго ахираталъул рокъобе метералде гьодуе бусизе жо. Гьаб къасе бараб гӀадин, нилъедасаги гъабго, цинги хабалъ ракъиялъул как барамаха, гъабги щулеб. ЩвезегӀангоги санагӀатаб адресалда гьодурал цо санагӀатаб бакӀаланиги рещтӀунеб хӀал къварагӀун буго нилъее. Нилъ цинги гьанидура ругел диниял церехъабазул рокъоб бугебщинаб жоялъул ревизия гьабулаги, гьез тӀасан гъибат-бугьтаналдаги, цинги муфтияталда нахърилълъине бегьуларо, гъас кинали гьабун рагӀула, лъицали щибали гьабун рагӀула, ангаму гьав къватӀухъаб рада хадур лъугьунги рукӀун, нилъеда абун бугебищ гьеб жо, иман-исламалда гъорлъищ гьеб бугеб, Къуръан-хӀадисалдайищ гьеб бугеб, гьез битӀун гьабула батани, битӀаралъуги кьела гьез жаваб, мекъи гьабула батани, мекъиялъуги кьела гьез жаваб. Нилъеца кьезе кколаро. Нилъеца жаваб кьезе кколеб жо жакъа гӀемераб буго. ГӀемерав чи жанив гуккун ккараб кӀиго нигӀмат бугин абун буго. Гьеб щиб? Ас-сихӀату вал фарагъ. Аллагьас нилъее кьураб цинги сахлъиги, Аллагьас нилъее кьураб парагълъиги. Парагълъи. Гьебги кӀучене бегьуларо нилъеда. Нилъедал умумузул, цере арал умумузул букӀараб магӀишаталъул цинги бицуна рагӀарамаха, битӀахъе бадиса магӀу тӀинкӀичӀого кинаб букӀунеб ккараб магӀишатал арукъарал умумузул лъимал руго нилъ жакъа. Букъунари, дуе колхозалъул заман букӀун батани, вачун дуе хӀалтӀизе, дуе парсаздеги, бакълъаздаги, хунлъаздаги, сардаразе дуаги тӀамун, гьадинан бан гъубе, даб цо завуталъул маххубанкаялъуве ханжуги, гьадин арсан кверги бахъун махха дуе гьаб суткаялъейин ан, гьадаб чан грамм хъан букӀунеб букӀун батиле. 500 грамм жаниб букӀунеб букӀинчӀоха. БукӀунеб букӀун батиле 300-400 грамм, гьеб хандатӀа магӀишатги гьабун. Жакъа бугеб нигӀматалъухъ балагьи гьабун. Жакъа нилъеда аскӀове хъизан ячӀинайго щиб квани жудила гьабилеб ан. Щаб бугъаб? Букьа-букьара гьабизе букӀун нилъер дуба. Цо щинаб бакӀалде инаде гьадинаб дуба шкафалда цеве вахъун чӀулавго дун, щибдай дила дица ретӀила. БукӀун хадиргъа букӀинагӀан ретӀизе. Кидаго букӀараб жо ишагъаб, кидаго букӀинахъане бугеб ишагъаб. Шукру гьалтӀеги гьабун Аллагьасул кумекчагӀи, Аллагьасул диналъул кумекчагӀилъун рукӀине ккелари. Цо дагьални тарихалъухъе балагьизе ккола. Имам Шамил, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгь, хӀисабе нужеца, гьадаб замана щиб къо бихьун, щиб къо баччун дав вагъара. Кинаб иман яхӀ гьадав чиясул букӀара? ГӀурус гьазин гьаму, цо ба хъван мукъан кколайда гьагъаб, ци халкку мукъунайла дасда хадуб. Гьадав чиясул гьадав гьурмал гьаб чубуриха туркӀулищали. Букъунарин лъе. Цо щиб ани къвалилъи ккараб, дуе гьаб камуна, даб камуна рагьа цо унархан лъер сун гьумер. Гьадайна жу лъугьунищ дасуали хадуб халкку мукъанила дасда. Анав букӀана цо багьала. Цинги щиб гьабугъаб, Аллагьасде таваккал тӀамун жиндул магӀишатияб рахъалъги, жиндул сахлъиялъул рахъалъги, жиндул букӀинасдалъул рахъалъги, Аллагьас малъара гьабула давги вукъарав, Аллагьас дасие кверги бакъарав. Гьединаб къагӀидаха. Ккарав чиясе бигьалъагин ургъелин ав мугилан буго эс, Шамил имамас. Ургъел бигьабегинха, Шамил наруха ккарав чиясе бигьалъагинха эбина. Щабугъаб Аллагьасде тӀамун, нилъеда кӀвезе кколаребищ? дагь-дагьабниги гьесул къваригӀел гьечӀеб жо бакӀарулаго, къваригӀел гьечӀеб харбал ракӀарулаго, цинги Аллагьас жаваб чилъи тӀалаб гьабила гьелдасан анги абун, Аллагь разияб рахъалдехун гьетӀизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже нилъ, гьанже гӀемераб хал гьабиларин, гьанже нилъ балагьизе ккола. ГӀадамал, гӀалимзаби, гӀакъилзаби цинги кир рагӀун ругищали. БичӀчӀараби, гьадаб бакӀалде руссине нилъги. Нилъ кутакаб гӀелму-гӀакълуялъул бетӀергьаби гурелъул. Гьагъал садикъунал, лъикӀал гӀадамал, ритӀухъал чагӀи кир ругищали балагьизе ккола. Щиб гьагъаз гьабурабали хӀисабизе ккола. Гьадав ункъавгоги имамас, цохӀонигияс гьаб тасаввуфги, тӀарикъатги, эбги-дабги какурав гьечӀо гури. Гьел тӀерагӀи абун гьечӀо гьадал чагӀаз. Хадуса иргаялда, гьанже давго имам ШафигӀиясул мазгьаб босанани, гьадаб мазгьабалда жанив вуго цинги ГӀаскъалани, гьаб дуниялалда вугев щинав чияс жиндул тӀахьал цӀалулев чиха. Ай, щинав чиясха, щинав бусурман чияс цӀалулев, щинав чияс гьесул тӀахьал цӀалула. ХӀадисалъул гьаб СахӀихӀул Бухариялда 14 лъаларо, лъабго лъаларо том бугеб гьадинал тӀахьазул гьадинаб шархӀ гьабурав чи вуго гьев. Гьадабиле дав жугьутӀаз чӀухӀулав вугев дав Ашкелунин абулин даб, цинги ГӀаскъала гьадаб аса чи. Аллагьас цинги эзиеги бусурбабазе гьеб бакӀалдаги бигьалъи гьабеги. Хадуса иргалда гьев имам ШафигӀиясда нахъ вилълъарав, гьесул мазгьабалда вукӀарав чи вуго Ибну Касир. Ибну Касир. Машгьураб, цинги киназго цӀалулеб тафсиралъул бетӀергьан, мусанниф. Гьеб жинца данде гьабурав чи. Гьеб бакӀалда, гьеб мазгьабалда вукӀарав чи вуго ас-СуютӀи. 600-гӀанасеб тӀехь жинца хъварав чи. 600 тӀехь. Ну, погодиялъул тӀахьал гуро. БичӀчӀараби, Къуръаналдеги ваккун, хӀадисалдеги ваккун, имамзабазул, гӀалимзабазул рагӀаялдеги ваккун, кьучӀалда далилалги рачун, 600 батӀаяб тӀехь жинца хъварав чи. Гьев чи чӀухӀун гьечӀо жо ШафигӀи мазгьабалда вугинан абизе. Ле, жакъа, цинги цебе телефонги ккун, дица асул мазгьаб кколаринан абурав чиясде щибилан вас нилъеца абиле? Я, щиб гьав чиясда бицине? Гьал чагӀи щиб абун чӀухӀичӀел? Имам Нававиясул хӀисабе нужеца. Ал-Имаму Навави. Кинан гӀарав, кинан цӀаларав? 45 сон дуниялалда тӀадегӀан, дуниялалдаса ана гьев чи. Гьаб дуниялалъ цинги кодуе босулебщинал тӀахьал дандеги гьарун. ХӀадисги гьесда лъалеб букӀана, фикъги гьесда лъалеб букӀана, цинги цогидал гӀелмабиги гьесда лъалел рукӀана, цинги дуе Багъдадалде гуро, щиб гьаб, Дамаскалде цӀализе арамаха, дова аскӀоб дав Наваилан росугиха, гьадаб росулъа чи вукӀун вуха Навави. Цинги дова цӀализе институт витӀарамаха, гьадаб бугеб даб мактабаха, библиотекаги даб бихьарамаха, гьитӀинав чи бербиххун, кӀиго соналъ хьибил гӀодулъ гьечӀила гьадав чияс. Гьадинав чи дура къватӀла лъимал расандулеб бакӀала цинги вачӀа васандизе, цо дамаха гьечӀа даз абурамаха гӀодула анила дав, дун тӀехь цӀализе рокъов виччай. Гьев чи, гьев чияс данде гьабураб тӀехь цӀалула нилъеца, цинги гьаб Мингьажу ТӀалибин, гьал тӀад гьабураб буго гьаб шархӀ МахӀалияс. Гьаб ункъабго мазгьабалъул цинги баянал гьагъаб жанире ун руго. Гьеб цӀаларазда лъала гьаб. Цинги гьав чияс абулеб буго, жо щуяли хъвадулеб бакӀала, хъвадулеб бакӀаласа аш-ШафигӀи. Жакъа гьаздаса цӀодорал чагӀи кир ругел вас. Гьанже цо ахиралдаги абунани, гьеб мазгьаб кквечӀого вукӀине бокьарав чиясеги цинги бугоха цохӀого-цохӀо бугеб нух. Щиб? Гьадав мазгьабалъул бетӀер имам ШафигӀи, масала, бокьани имам Малик, бокьаравса ункъазулгун. Имам Маликица да МуватӀа данде гьабурав вуго, цинги имам АхӀмадида миллионги хадур хӀадис ракӀалъа лъалаанилан буго. Гьав имам ШафигӀи вукӀинчӀевани, хӀадис нилъеда бичӀчӀулароанилан буго гьав имам АхӀмадица, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьим ажмагӀин. Имам ШафигӀи вукӀинчӀевани, бичӀчӀулароан нилъеда хӀадис. Миллион хӀадис жиндав, жандав жаниб бугев чияс. Гьанже гьеб мазгьаб кквечӀого рукӀине кканани бугеб нух буго нилъее, гьагъ ункъого имамасул бокьарасдасаги лъикӀ гӀелмуги лъазабун гьев чи вачӀанани, бокьанани гьаниса вачӀа гьав, бокьанани дова жехъа вачӀа, бокьараса вачӀа гьав чи, гьев чи вукӀине вуго нилъер имам. Иншааллагь. Гури, вачӀанани. Цин вачӀинегӀан. РачӀа нилъеца. Цинги гъал имам Шамилицаги, Гъази МухӀаммадицаги, элда релълъаралги, цинги нилъер цӀар рагӀараллъун ругел гӀалимзабаз гӀамал гьабураб жоялда гӀамалги гьабун, гьудаб цо революция ккезегӀан цере рукӀарал, цинги гьадалда гӀамалги гьабун, рачӀа нилъеца гьаниб шайтӀаналъул нухтӀе бадулеб, цинги гъаб гъибат-бугьтан, гъалъул нух гӀатӀид гьабулел жал гьарулел рукӀинчӀого. РачӀа нилъеца, нилъеего сират гӀатӀилъулеб гӀамал гьабизе гьелтӀе руссине къварагӀун буго. БичӀчӀараби, гьелтӀе руссине къварагӀун буго. Агьлу-сунна вал жамагӀа щал чагӀи эл. Гури, гьебги гӀемер абулеб гӀебуха, ниж дила агьлу-суннати вал жамагӀат ругила хале, анама, агьлу-суннати вал жамагӀати ругоха гьел гьал имамзаби. Агьлу-суннати вал жамагӀати буго дол ашагӀираталги, матуридияталги, гьадаб кӀиявго цинги гӀакъидаталъул имамас данде гьабураблъун буго гьадаб гӀакъидатал жал нахъ рилълъарал гӀадамал. Гьездила щевилани абулеб ва тӀахьалда жани гьадин-гьадин мекъи сверизабулин абун рицунел харбазда буржуге. Бокьун бугури кьучӀ лъазе, бусун тӀехьги тӀахьаласан цӀалун, гьадал чагӀаз хъвараб тӀахьаласан цӀалун гурун буржуге, гьаб интернеталда жанисан гӀемераб мекъи-мекъи бицун гъаб. Эл тӀадеги дагьаб цебе щвана дихъе гъаб, цинги гьавлия нужехъа Къурбаница рехун вачӀун букӀана дихъе гъаб, цинги Къудуркьа Мусалас гьабураб комментария буго цо грамматикаялъул тӀахьал тӀад. Гьабураб комментария буго Къудуркьа Мусалас гьабураб. Гьадалъул цебе рагӀиялда хъван буго гьас, Къудуркьа Мусалас хъвараб рагӀи буго гъаб. Агьлу-суннати вал жамагӀатилан хъвараб бакӀалда, гьел чагӀи кколила ашагӀираталги, гьел чагӀи кколила матуридияталги, ан хъван буго. БичӀчӀараби, гьев Мусалав цинги кинав гӀалимчи гьев вукӀаравали, гьанже цани цинги хала гьабун элъул хабар бицине дун лъугьинаро, иншааллагьу рахӀман, исанаги гьаб октябралъул байбихьуда букӀина гъоба данделъи нижехъ рачӀа, цинги эбакъалаги лъур рехсей камиларо, Аллагьас нилъее лъикӀ гӀадамазул баракатги щвезе гьабеги. Аллагьас нилъее Аллагь разияб гӀамалалде аде, цинги аделъизе, гьелъул интерес гьабизе тавфикъ кьеги, нилъее интереслъун кколел къватӀул харбазда рахъа итун. Балагьалдаса цӀунаги, мунагьалдаса цӀунаги, цинги унтарал сахлъаги, хваразул мунагьал рахчаги, рокъосан къватӀисан хабаралъе рагӀаги, нилъер къабихӀ гӀамалал сабаблъун Аллагьас нилъеда гурхӀуларел залимзаби аде тӀамугеги нилъетӀе. Нилъер хадуб бачӀунелъун бугеб зуррияталда лъималазе лъикӀаб мисал бихьизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги ахирияб калимаги ла илагьа иллаллагь ккезе гьабеги. Къиямасеб къоялъ захӀматаб хӀисаб-суалалъул бакӀалда нилъее аварагзабазул, вализабазул, шайихзабазул, гӀалимзабазул, лъикӀал умумузул шафагӀатги Аллагьас камизе тугеги. Аллагьас нилъее къватӀир ругел гӀолохъабиги рохалда, аваданлъиялда, цинги сах-саламатго гьелги рукъалде рачаги, цинги балагьалдаса цӀунаги, мунагьалдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.